Selamat hari Buma Tuhita Saluhna. Khususnya karena hari ini ada hari Ibu. Selamat hari Ibu Madita Saluhna. Dihamui nanami anon adong kor ima kor tim song leader perempuan di Patupan Nasidama ima duksae liturgi paupaton manang sebelum nomor 12. Adorak suta mulai tapa homa taparadi maruhanang pikirata martang yang be mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Huria nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus. Pinasa matawi tu sudah hita ruas di huria nomor pungu di bakacoroon. Selamat hari Natal madihita saluhutna. Selamat hari Natal. Di hari sadarion tamah hita mandok mauliate tu Tuhan debata. Nasai mengaramoti perdalanan ni huriana khusus inani huriata. Ditikion taingok do ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Nagabe si palua dot na mandobusita sian dosa. Atau taede homa hasangapon di debata dame ma di jolma. Mari hite guarni debata ama dohot guarni anak Tuhan Yesus Kristus dohot guarni todi perbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Dungi gabe daging mahatai jalan maringanan di tonga-tongan hitaon jadi widahami ma hasangapon na songon hasangapon ni anak sasada nasian amai gok asini roha dohot hatutuan. Haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan debata amanami na di banua gijang mandok mauleate dohami tuho alani godang ni asi dohot tolong ni roham dihami ai di basa-basaon hodo anakmu na sasadai tuhami na di pardangolanon asa malua hami marhite-hite ibana sian dosa do sian hamatean saliling-liling na upangi do hami tuho say sodangi marohanami na hulumi
marhite-hite todi perbadiai aku ni say perrohai mahami asa uboto hami madok maulihate tuho asa tarapul situtu rohanami dihagogotan doho di pengujunan marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Songonima pajadi-jadi ni langit doho tano dina tertopa akai di ari panopani debata Jehovah di tano dohot langit tangan soadong dope di tano on nasa lamba jala tangan semertubur dope nasa bulung-bulung di ladang aidang dope di paro debata Jehovah udan tu tano jaladang adong dope jolba namangula tanoi Alai martipul ma uap sian tanoon kabe dibornohi sadok sisik ni tanoon dungi dijadihon debata Jehovah ma jolmai sian orbuk ni tanoon jala diuluson tu bagasan bungbung ni igungna posa hangoluani gabe martondi ma mangolu jolmai akalangi dohot mamaritahon hamuleoni debata jala jadian ni tanganna do pinabuani narata-rata ni langit marsi pabua do akka ari jala marsilehan do perbinotoan do akka borngin gok dihodo akka banua gijang gok dihodo dohot tanoon nang portibion rodi isinai hodo paujakon nasida utara dohot dangsina hodo jumadi hosa tabor dohot Hermon marulop-ulop bida guarmu Ibana mangukupi langiti marhite-hite obun Ibana paradehon udan tutanoon Ibana panubur duhut di akadolok Ibana mangalehon tu pinahan gagaton nasida nang tu aka anak ni pidong siga akan nagua-gua di bagasan tanganna do aka ojahan di tanoon jala guru di ibana do pusu ni akka dolok guru di ibana do laut jala ibana do tumopasa jala tanganna do jumadihon tano darat beta hita manukap dohot marsomba marsinggang mahita tujolo ni Jehovah sitopa hita bagasnei atong hamoraon hapistaran dohot parbinotoan ni debata naso hasigata do aka uhumna jala naso haboga sodo akadalanna ai ise dung uboto rohani Tuhani ise manuturi ibana ise mangalehon parjolo tu ibana asa dibaloson tusi ai sian ibana do sauluhut naro marhite-hite ibana jala marpatean tu ibana do sasudenai di ibana do hasangapon saleleng-lelengna amin.
dung di ida jahuba nung alam deak hajahaton ni jolma di tanoon jalasay najat nama sudi hatu tubuh dohot pikiran ni rohana sida ganup ari jadi di sol-soli jahuba marohana alatino pai jolma di tanoon jalalungun rohana Ai di papat sian gijang rimas nidik dopak nasa jolma naso daulat jala nagedup roha na mangabat hasitongani marhite-hite hageduhon tadap donian dinasida pamotoan taringot tudebata sipatadap dumot ay dapot tarida do pangalahon ni debata nabunihian tibangon ni roha sian aka pambahenan ni debata dinatinopanay hasianganon ima hagugoon na dohot hadebataon na namanotongi asa unang adong sidalian na sida ay atikpe di boto na sida debata dang dipasangap ibana songon na tama di debata jala dang dipuji gabe di pauto-oto aka pikiran na do na sida jala magkolom marohana sida na somangartii diriku nabisuk nasida HP naloahodo dipasabar doha sangapon ni debata nama noktongi tugobaran na sumat tu jolma na mangilasi songoni tu pidong dohot tu binatang ro di na marjiriri dibaheni dipasahat debatado nasida di bagasan hisap-hisap ni roha nasida tu hahodaroni pola di parosam nasida dagingna sama nasida tunggok do nasida na hageduhon hajahaton haroan pangahituyon late-late bunu-bunu bada-bada ansi-ansi dot aka bisuk aka parmihi-mihi parhata tudal si hosomi debata aka najukat si gijang roha si deak hata perpikiran naroa namangingai si natorasna naso maroha siose padan naso uboto holong dohot asini roha diboto nasida donian uhum na pinatikon ni debata madok natama marutak kosa akan namangulahon si songoni HP tongdo diula lumobi tahe lomodo roha nasida mida akan namangulahosa Hobbar tunatar surati dangadong natigor nang gosada dangadong namar roha na uso-uso di debata saluhut nasida nunga manibil tung sangedo nasida marroha mago dangadong sibahen na denggan nang gosada tanoman nangangang do aru-aru nasida napautotohod do dila nasida bisa diuluk dari do ditoru ni bibir nasida Gop bura-bura dohot hata podu pamangan nasida irtap do pat nasida maduruson mudar hamagoan dohot hapor suhod do di dalan nasida ia dalan hadameoni dang diboto dang marhabiaran di debata roha nasida sadia lelengon akapar jahati ale jahoba sadia lelengon marolok-olok akapar jahati sai marbulak-bulak do nasida makatahon hajukaton seteal do pakuling ni sude akka siulahon hajahaton sai di parsipal nasida do bangsom ale jahoba jala di rupa-rupa parjabaramu marragean dona balau dohot naruburo di bahen nasida jala dibunui do akka natading dilampin
jojo di halongonan, pauli hamu dalan di Jahoba, patigor hamu di adaran, dalan balobung di debatata. Ikon gohan do nasarura, jala parejeton nasa dolok dohot betul-betul, jala gabe nahornop do nama nakok tuat, jala gabe rura tanggurung ni dolok. Jadi patarma hamuleau ni Jahoba, jala sange nasa sibuk marnidasa, ay pamangan ni Jahoba do namandok. Unang be paingot-ingot hamu akan namasa na jolo. Jala unang be pikiri hamu akan narobi. Ida ma bahenoku manai baru. Nunga pola martubur nuaeng. Tung sota daun muna mai. Song dotahe bahenoku madalan di halongonan. Aka batangaek di tano bakal-bakal. Alai tung surah ditudal hon rohani parjahati saluhu dosana akan naniwila na laon jala diradoti saluhut akapatiki jala di uhum dohot hati goran ngodo ikon mangolu ibana dang jadi mate saluhut hajahaton akan naniwila na laon dang jadi jujuron tu ibana hati naniwila hon naido hangolu hononna tung tagamon marramoni roha ma'au jahati ninna Tuhan Jahoba datagonan nian molomuba rohanai sian dalan na akan aselaon asa mangolu ibana Tartobus dosogot Sion marhite-hite habunaron jala akan namulak tu ibana marhite-hite hati goran alai hinamago ni akka pangalausi dohot pardosa sahali rodo jala siap dosogot akan namanadikon Jahoba. Idama narodo ari sogot ninna Jahoba pukau kemapadan nai baru tu pinopar ni si Israel dohot si Yuda. Dada songon padan nahubaheni na jolo tu opunasida ujuna hutakup tangan nasidai laho manogihon nasida ruar sian tano Mesir. HP di ose nasida do padan nahubaheni. Ati peahu harajaon nasidanian ninna Jahoba. Ai odo padan si bahenoku tu pinopar ni si Israel. Dung salpu akka Arion ninna Jahoba. Lehonoku ma patiku tu bagasan ate-ate nasida. Jala suratonoku doi tu bagasan roha nasida. Asa au gabe debata nasida. Jala nasida gabe bangsoku. Tangi hon hamu ma au hamu ale akan natakang maroha jala akan naholang sian hati goran nunga pola hupajono hati goraku dang be pandau-dao jala dang marede hatuauku jala lehonoku do di Sion hatuaon jala hamuliauku di Israel. Marburi mahamu urasi hamu dirimuna. Paholak kamu ma hinaroa ni pambahenan muna sian jolo ni mataku. Pasohot hamu ma majahati. Guruhon hamu ma mabahen na denggan. Lului hamu ma uhu. Hitori hamu na nirupa. Patikos hamu ma uhum tuna sokot somarama. Odingi hamu akana mabali. Sairoma hamu asabar dabu-dabu hita. Ninda Jahoba tung surah raradu samuna songon abit bunga dap-dap botardo bahenoku songon itak nang perara songon abit hasumba gabe songon hapas do muse moloringgas hamu tumangihon dohok mangihuton sai panganon muna do hinadenggan ni gogo ni tanoi alai molo majua hamu jala mangalo sai panganon ni podang sogot hamu sogot ay pamangan ni Jahoba do palubahon.
sadai di lehon, asa unang mago ganut na porsea di ibana, asa hangoluan na saleleng ni lelengna di ibana, ai ndang na disuruh debata anak naing tu portivion, asa uhumana naing paluaon na portivion on tahe, umbahen na disuruh. So namardalani di bagasan hahulomon marnida sada panondang na bolon bisar dosada panondang di akka na mangingani tano linggoman ni hamatean ay lunga tubu dihita sada poso-poso di lehon dihita sada anak pape tua barana dosogot harajao jala bahenonna guarna si partahi halongangan si ulu balang ni debata ama saleleng ni lelengna raja ni hadaneo. Hehe maho marsinondang maho aina Roma panondangmu jala hamuliaon ni Jahoba besar di atasmu ai idang ma haholomon do makukupi tanoon jala hagolapon akabangso alaina besar na Jahoba abisar nema Jahoba di atasmu jala marsinondang hamuliaonna di atasmu. Jadi dapotonon ni aka bangso parbegu ma panondangmu dohot aka raja mandapoton sinondang naung besar diho. Songgok do tu au tondi ni Tuhan Jahoba ala naung niniahan ni Jahoba au mamaritahon barita nauli tu halak nadangon. Marsuru au pauli-uli halak paroha na bojok maniktikon haluaon tu halak na tarpurung dohot tu halak na tarate buhani hurungan maniktikon taon parasini rohaon sian Jahoba dohot ari partubolan ni debatata mangapuli salut halak na marsak roha Laho paisa hon rohani halak na marsak di Sion mangalehon tunasida tupal sikat sirak ni sirabun mia kelas ni roha sikat ni arsak ni roha ulos na maradohoan sikat ni tondi na tahutan gabe targoar na sida hariara hati goran suasuanan bahen puji-pujian di Jahoba jadi nasida ma paulihon akan naung leleng tarulang akan naung tertaban di Narobi nasida muse pajong jokon dohot paimbaruhon huta na tertaban akan naung tarulang mar sudut-sudut. Ala yang goho ale Bethlehem Eprata pamit-mit hudo honian anggo tumpola sujujuron tu aka nama ribu-ribu di Juda hape sian hodo haroroan ni nagapi panggonggoman ni Israel jala aka haroroan sian nahinan sian aka ari narobi saleleng ni lelengna dibaheni apala Tuhani sendiri ma mangalehun sada tadda di kamu ida ma gabe-gabean masada namar baju jala tumubuhon sada anak jala bahenon nama guarna Immanuel
Jadi dina di sini nasida gok ma hari hanguluana di tubuhon ma anak bawah bajuna di borohos ma di pihak koma tu bagasan panggagatan alas wa adong inganan na asing di parmianan nasida. Jadi adong ma marborngin di ladang nadisi aka parmahan mangingani pinahan nasida. Jadi didapoton sada suru-suruan ma nasida jala marsinondang mas sangat ni Tuhani humaliang nasida gabe mabiar situtuma. Alai didok suru-suruani matu nasida unang mabiar hamu ai barita halalas di roha godang dohu buat tuhamuna persaulia disadok bangsoi ainang tubuh do di hamu sabornginon di hutan si Daud si paluai ima Kristus Tuhane. Onma partinadan di hamu poso-poso dodapoton una nabi norhos teak di panggagatan. Jalato kuma adong dongan di suruani
torok aka parangan parbanua gijang. Dipuji nasida do debata mandok. Hasangapon madi debata na di gijang, dame madi tanoon di akka jolma halomuani, jala dinalawi akka suru-suruani sian nasida dopak gijang, masih padohan ma akka parmahani, beta mahita tu Betlehem, taida mana masaon, napi nabotohon ni Tuhan itu hita. Jadi hatokma nasida lautusi, gabe jupangsa si Maria dohot si Joseph dohot poso-posoi napeak di panggagatani asa dung di ida di dari tahun nasida ma buah-buah naung di hatahon tu nasida taringot tu danahi jadi sude nau begesa longang bedo siala nahi nahatahon ni aka parmahani tu nasida. Iya si Maria di peop dohatai sudena jala di parhusor-husor di bagasa durhana, mula doa kapar mahani di pasangap jala dipuji-puji debata, ala nisa sude nabi nege jala nandi ida nasida, songon naung di hatahon itu nasida.
hita. Mauliate dohot puji-pujian mah sobbahonon nami tua dopanmu namar mulia namar sangapi ali di bata jahuba amanami. Dilehoko di hami hahi pason tolohas hami di ingananon laho marningot hinauli ni pabahenanmu tonga-tonga ni ngulu nami. Pola sorang ho di huta Bethlehem nahu pesta ho kami marhite pesta natal na hinasuhuton ni paropuan na adong di huriam HKBP Jeruju Resort Pontianak. Pos dorohanami ali di bata jahuba donganan muhami dada hola makata hossa alai margugu laho mangula hossa. Hata hanguluan nanay marsaringar tonga-tonga ni perayaan natal ni paropuan di bagasa tikyon todim to di parbadia ma pasarohon tuganup hami. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami hujalo hami mahata hanguluani. Amin. Selamat Natal madihita kay nanami. Selamat Hari Ibu ma sadok aka paropuan lumobi na adong di huriani Tuhata di ingananon. Hatay debata nanay si tangi honota di perayaan Natal ni seksi paropuan di Obason. Iman atar surat di buku Yohanes biddu 14 ayat 10. Yohanes biddu 14 ayat 10 hujaha madihita songonon madidok hatang debata. Jala pangido okuma tuamai asa dilehot tuhamu sada pangodian na asing asa i madongani hamu saleleng nai. Salinari hujaha jala pangido okuma tuamai asa dilehon tuhamu sada pangodian na asing asa i madongani hamu saleling nai ima sahatna. Kita namarlas ni roha di perayaan Natal di bagasa tikyon tentu sagodang niok kita nuaing sagodang ni ido pangiduatta. Tentu namar pesta Natal di bagasa tikyon di huriaon tangadong rana mar pangiduan imada Tuhan yang mar Natal hami Romania nudan. Adong do nama pangiduan songoni amanginang doa ka amanami na adong dipudi tentu dang adong. Tentu pangiduata asa tiurari asa denggan cuaca asa boy iba bongot tata bagas joro soh pola roudan. Alani ido meragam do pangiduan niakana persea pangiduatta di tonga-tonga ni ngolutta pribadi maupun keluarga rap dohot akka suami rap dohot akka yanakon rap dohot akka pahopu di tonga ni bagas tabe madok tu debata asa debata mangalehon na duminggan hobar turikotna hobar tulomoni rohana sesuai dengan kehendak Tuhan dan waktu Tuhan pangiduaki maralus di bait Tuhatai ati akainang. Jadi uli dua muhi dan waing alai tidak kalah ulinya juga dengan yang tidak juga bersalon ya. Bagak dusude tung pe adong namar salon ubuna adong naso marsalon. Alani ido di bagasan perayaan Natal di tikyo didok jala pangido oku matuamai. Kata hudisi adalah huruf besar. Pangiduan ni Yesus matuamai itu damang na di surgo. Laho adong bahenon na pangodian na asing. Asa adong madongani saliling na. Tu dia asa didongani sepanjang masa, sepanjang abad, sepanjang kehidupan asa adong madongani ise. Madongani audo, madongani hita do, madongani peparata do na holang sian hita, madongani ise. Madongani sude hita. Dada pola berengon inganan di rura, dohot di dolok, dohot di luban binanga, dohot di inganan na asik di segala bidang, di segala inganan. Sona kini ngedetai. Bari tahun tu dolok di sude inganan. Allah mengatakan kepada Bapaknya, Yesus mengatakan kepada Tuhan jala pangido okku matuamai asa adong nia dihamu pangodian. Pangodian itu ada orang, ada sosok yang menjaga, ada sosok yang memelihara, ada sosok yang mengaramoti, ada sosok nama dongani.
pangodian na asing. Ketika Allah mau berangkat ke surga, ketika Tuhan mau pergi ke rumah Bapaknya, pangidook kumaasa dong madongani hamu ailaw na maaw. Ketika ada orang tua yang akan bepergian meninggalkan anak-anaknya, meninggalkan keluarganya, tentu dakola tua ke suami, dakola tua ke popara dohononna, jamot tamuda, berekamu kompor, sutung gabi hagoran, berekamu anti nyamuk, berekamu berekamu on, nagabi boy patubuhon arsak, nagabi boy patubuhon persorion, nagabi boy patubuhon perdangolan. Ala lao na mana holang sian akaya nakoni ala i jamut tamu. Ketika Allah mengatakan, aku akan mengatakan kepada Bapa di surga, asa dohonok kuma adong madongani hamu. Saliling nai, sepanjang kehidupan kita ada Tuhan yang mendongani, ada Tuhan mengiring-iring, ada Tuhan mengeramoti. Adong debatana gabe pangodian dihita, mangodihok kita. Manakala kita boleh menghadapi pergumulan dan nagabe dohonota, idia do pangodiani, idia do nama dongani awi, naso ibereng doau, idia do nama jamot tonawi, nama jaga honawi, naso di idia do parnia hapakon, naso ibereng do parsoryokon, naso ibereng do hinahacit tod bugang niro hakon. Bukan mengatakan ketika kita sakit, ketika kita bergumul, ketika kamar sori parsoryota, menderita merdangol tang nama dok naso dio dihot tuhat hita. So tunggabi adong terlontar dari mulut kita, tarpasahat hita marhiti pamangatai, molo tiba kehidupan kita kepada hapur suhon adong di pertigon, bah dang didongani Tuhan ya peau. Hape do Yesus do honok kumatua mai tu damangi asa adong mangodiho kamuna pangodian na asing. Jadi ketika ada orang yang percaya hita akan perseya, madabu tu bagasan lisop ni dosa, madabu tu bagasan pergumulan nama say bagas marti di bertimpa-timpa, bukan mengatakan bahwa Allah tidak ada. Mangodiho kita, majamoto kita. Maka ketika kita melakukan sesuatu asing sian nata hirim dang tadok, banaso dio dihot Tuhani duau, naso dibereng duau. Tarap hidup kehidupan kita na paling toruk di tonga-tonga di nguluton ima parsahiton. Tang adong jolma namang kirim di rohana Tuhan leo madiau parsahiton. Adong? Tidak ada. Dang adong jolma namang ido tutuhate Tuhan leo madiau baro. Bisul, tidak ada. Tuhan leo madiau kegagalan, tidak ada. Alay natapangido tuhate aka nauli-uli situtu, aka nauli bahasa, aka nadinggan, aka na berhasil, aka na paburnang papatabuhon holi-holi, palawa ibulu. So na idok ni halak bataki mo lo mangalang lopan natabu. Alay bagaimana kita ketika kita tiba kehidupan kita, tunaso hinirim ni rohata, tunaso tinagam ni pikiran, dohonok kumai. Nasa lotaki ay dia do Tuhani naso dibereng doau hape ringgas do pada hari Kamis doau dirijen doau song leader doau seksi musik doau onusan ontuson inau tamatu tuhatai molo tiba kehidupan kita diperhadapkan kepada kesulitan naso tahirimi masa di tonga-tonga ning nguluta tidak. Sekali-sekali tidak pernah terlontar yang demikian sian ngolu haruar sian pamangan ni akana persea alay bohado. Tuhan tidak pernah memberikan sesuatu di luar kemampuan, di luar hagogoon, di luar ni kekuatan daripada setiap kita. Natar dumduk kita do lehononna, natar rusung kita do pasahatonna. Dakya di lehot debata naso tarusung ni jolma. Tidak ada itu. Tidak ada beban yang tidak bisa diusung jolma di pasahat tuhatai. Natolap hita do mangusungi ibana di pas tolhas debata di pasahat debata di tonga-tonga ni ngulutta. Alani unak say marhua say marungutungut hita di akana humurang. Hasabab pun na adong. Tikisa di hari do jolma marungut-ungut. Hea doa muinang marungut-ungut. Dak kuboto nak kini kurala marungut-ungut do mrotoson. Te. Imada
asing di barisan naik opak 5 sabarisan ale opat naro ini ada polisi haun naro nana salah dong timur salah marungu tunggut ison hita dang ibede kro dang jauh itu kibar jolo do hita to kinai nama nomor naro dope selana mayu do pituan ro dope ini do tetapi manakala kehidupan kita madebu tu parungu-tungu tikisa di hari dojol mai marungu-tungu iti keda bolo lepanna ditiki sukses doyan akonna ditiki go sorang do paupuna tidak olo do sipata mari marungu-tungut molo marbaris aka buru-buru suni dang marna tol khas bawa manang sebaliknya isi marungu-tungut abereng ma anak komi tong do buru-buru do tong do bawa do amar baris onom satu ngalusin toropa pituhon tong buru-buru sarupa na igijang na marungu-tungut may si ditiki suhar-suhar narok dohot na hinirim disi majol ma jojo madabu tu parungu-tunguton alai boasa di pasahat tuhatay si songoni masa dihita naso adong do pangodiaku songona ido interpukon jala pangido oku matua mai asa dilehot tuhamu sada pangodian na asing adong nama ngaramoti hamu na asing dia mai moloma adong ama adong anak na berarti todi parbadia ma nagabe mangodi hokita majamot kita majaga hokita di tonga-tonga ning uluta asa muha asa tigor-tigor mangula-ulaon asa bujur-bujur di parrohaon asa muha asa tulus-tulus di parmikirion molo di versi perjanjian lama di dok janganlah menyimpang ke kanan dan ke kiri alai bujur ma tulus ma tujulu tu padang si tujuani ma hupus-pus aku berlari kepada apa yang di depan bukan ke samping dikatakan Tuhan. Bagaimana Allah boleh menyampaikan, mengingatkan kepada kita bereng mak tata matujolo tu padang si tujuoni mak hupus pus marikat merlojong tujolo bukan ke kanan, bukan ke kiri, bukan ke belakang. Bahkan dikatakan Tuhan, aku melupakan apa yang di depan, mengarahkan diri kepada apa yang di depan. Filipi 3 ayat 14. Pangodianido madongani hita mangodio kita ketika kita merlojong tujulu ma di situ hatai tare tangan natu hita mari tagam hita di si mari tomu hita di si madi paima hita di si di jolo bukan di belakang. Yang berlalu biarlah berlalu alai unak sukko tahu ikon lu hapahonok kudo nai pudiku putus tujolo. Alani damang do denang di pesta perayaan Natal ni seksi parupuan tongon manuaeng di perayaan ni Hari Ibu di Sadok di Portibion atau di Portibi ni Indonesia Negara Kesatuan Republik Indonesia NKRI tanggal 22 Desember ima Hari Ibu. Rama gudang nak kining mencaha di Facebook, magudang nak kining jupang di WA, selamat hari ibu, selamat hari ibu. Bagaimana sahalak perempuan di tonga-tonga ni perdalanan ni ngoluna gabe tutu si tutu sahalak perempuan natutu. Gudang dua ka perempuan, tapi belum tentu perempuan natutu si tutu. Songot dia doro perempuan natutu si tutuon. Nah holas jenis kelamin doi bereng. Tidak. Di Amsal pasal 31 pasal perpudihiani ayat 10:1 ada ima perempuan sori pada natutu si tutu si dia botoon perempuan natutu si tutu sori pada natutu burju ima sori pada nadungo so dungo dope aka keluarga na parpudi modom dukos sasude keluarga ya anakku modom renges tu dia perempuan ini lawan nasi martangia parpudi ibana modom manangyakon akana rengeson manangyakos sude pangisi ni jabuna ya adong ibu rumah tangga ni menjadi tiang doa di tonga-tonga ni rumah tanggai ima boru-boru suri pada nak kiningani
Parjoli mana dungo buasi ke parjoli mana dungo. Ngot imasi pedomana diingot manangnya kusudia kana pangesion huhut mangula-ulana paradehon tunaneng dungoi. Tang miter gopuk di telepon. Gopuk rojo atau rojo capcai. Songon nauli. Maloda pe na to mangalopate. Dangi parjolo di telepon ibana. Parjolo do ibana martangiang dungi ditopot matu ulaonna. Ido sori pada si pujian lo biar gara setia. Sian mutiha masayarga alai parupuan songon dia dong. Imana kenek parupuan na parjolo dungo duk sebelum pangesini jabu dungo na parpudi modom sesudah aka pangesini jabu marbodoman rengeh sonang di podoman itang yakon inai di podoman nai aka jolmai nuaing magamangi marumari otik na mataridai tu dia mana lalap isi dolongan namodong handphone mada soberin jodong aku bah adong dondeng WA na ida madi botu podo mani lo sini memadongani mana ima gabe pangudiat di bana handphone mangaramoti bana teh habis setonga secara medis itu salah, kurang berkenan juga itu dibawa handphone itu ke tempat tidur karena kita punya listrik, handphone juga punya listrik. Sealiran dengan kita. Do bae mulai mudu pita dang boy jonok handphone tu daging ta. Ani damang do dainang jala pangido okku matua mai pangido otama tu damangi asa tok tongtot di parbadia marhua. Mangodiho kita sian dia diodihon sian ganup aka parmaraan sian ganup aka nasohina lomoho ni rohatna na adong tadai tajalo tadalani di tonga-tonga ni nguluo edang taboto hana masa boto otta dak tatagapian adong si koronceon metero si koronce laho mamulati hita laho dang boy marsar gudang-gudang ikom bejaga jarak hape nak kining ikut sadado hita pamujot tatu debata alai gawe suhar bersatu kita tidak selamat bercerai kita selamat karena kita nggak boleh berkumpul-kumpul harus memisahkan diri harus berjarak tak songai dokon ni ungkapan ibu bersatu kita teguh bercerai kita runtuh tak soni maha balihan na benuai bersatu kita repa dodongan kita OTG bercerai dengan kawan kita bukan OTG karena kita sudah menjaga jarak. Alani damang do denang di perayaan Natal sesi perempuan di Bagasan berginon paingotot tuhita bagaimana seluruh perempuan di tongan di Bagas Nabi atik pe ibana sebagai wanita karir ibu rumah tangga yang baik manak satonga freelance parkarejo di masa ni corona nuaing olor sepatah 50% ya 6 hari kerja 3 hari di rumah 3 hari kerja nang ipe di dalane sahalak perempuan tetap do tuhatai di Bagasan to di parbadia barhua mangodihon ibana tidak ada nama rungut-ungut merasa keberatan seperti ini keadaannya alai di Bagasan pangodian di Bagasan tangiang pangodian otai tapasahat matu debatana masa di tonga-tonga ni ulut tasatok buha asa hatop si corona mulak tingananna asa boy hita tulus aka mangulaulaon nang marsaur di gereja alania kaina nami marhite perayaan Natalon totong mata pasahat dirita tapasahat ngolutta tu pangodian ya molo di bahasa bata idok tangiang pangodianon kata on adalah oknum yang mendoakan itu alai mohado hita tangiang tai mangodiho kita alani iko persiado hita di tangiang ta unang gay persia hita tu ta tangiang ni halahan imada baik coba bojo tangiangmu tak persia mana di tangiang nasa diri alani kaina nami jadilah tiang doa di rumah tangga jadilah perempuan natutu si tutu jadilah sori pada naburju di tonga-tonga ni rumah tangga tung
Tumpen waeng adong donang parpahopu, adong dope naso marpahopu, adong donang marparmay marhela, adong dope dang, ala adong dope naposo. Ala ni marhite turpuk jamita di perayaan Natal ni paropuan di Huriaon napay ngoton tu ganup hita toktong mahita pasahato dirita tu debata di bagasan pangodiani di bagasan tang yang tay ala adong do mangodi hokita di ganup laka nang si pikirat tabi amin martang yang mahita mauliate mahu pasat hami diho ali di bata Jehoba naung pa saorhon hata hanguluan di tonga-tonga ni perayaan Natal ni paropuan di Huriamon pasu-pasu mahami naung majamitahon hatami marhite liturgi nami be di tonga-tonga ni perayaan Natalon dadaholan pasahaton patol hasso kami marhite pamangan nami alay nang jumolo hu hanguluho kami ahana hu hataho kami posdorohan nami dada holan sian nama katai hami alai persia do hami todim todi parbadia do mangodiho kami asa tung tarulah ho kami ahana hu patol hasami ahana hu pabotoho kami ahana hu hataho kami tongos madihami gugu nasian banua gijang asa margugu hami mangalapati huhut mangulahon naung hu patol hasami marhiti perayaan Natal natongon di perayaan ni hari ibu di bagasan Borngenon posdorohan nami ali di bata Jehoba ramotanmu nang keluarga nami tung di dia pemaringana di bagasan tikyon conok manang holang dohot akan atua-tuana natorasna todim tod di parbadia ma nama dongani mangodihon nasida paholang nasida sian akatahi-tahi ni perjahat hagiot-hagiot ni pertibion lomo ni rohani hadagingon asa toktong nasida makarikoton parsaoranna dohot di bata mulutung adong na di bagasan parsahiton ali di bata Jehoba mual ni pasu-pasu na marhuaso laho mabuat ragam ni akapanay siya daging ni akanagali dohot na marsahiti manulukon hahisaron tunasida pos dorohanami na hinirim ni rohanami ganub tulus may hobar tulomo ni roham masa di ngolo nami ali di bata Jehoba atik adong ruas ni Huriam na mardangon hinorhon ni akasibahenon nasotar patu akaganub akayanakon obar tu padan na doho debata pargugoy na sida ukap malas ni roha ukap ma pasu-pasu di nasida na mabain patabaha porsyaw nasida lamatoras holad di bagasan goar ni debata ali Tuhan nami pasabar rohan nami uju masa sori mago di tonga-tonga ni portibion naso marnasal pudope rasi rasa di bagasan tikyon gomos hubuak kami di tangyang nami sori mago virus coronaon asa toktong ma paholang palao siya tonga-tonga ni portibion lumubi siya tonga-tonga ni ngulu ni akar ruas ni Huriam asa boy mangula-ulaon si ganupari boy man ngajari akayanakon boy mamuji pasangapoko dadaholan di gereja alay boy do madohoti secara live streaming pos dorohan nami tod di parbadia do mangodiho kami di ganup partikian dohot di ganup aka ulaon nami bi ali di bata Jehoba sahat di homa Huriam HKBP Jeriujuan laho patupa aka perayaan Natal sahat tu tahun ne baru 2020 sada tulus masa luhut na nasinakapan ni rohani parhalado ala hobar tulomo ni rohani di bata masa malas ni roha di tonga-tonga ni Huriamon pasu-pasu luhut na ruas ni Huriam mamuka sian danak sahat tuna tua-tua tuna toras asa di bagasan tangan pangaramotion muma nasida ali di bata Jehoba pasu-pasu nang ruas ni Huriam na toktong berkecimpung berdinas di medis asa toktong nasida margogo marhahisaron laho marmudu-muduhon merawat ganub akan namar sahid narotu nasida parhitian mutahe laho mangalehon hamamalum di aka namar sahid ali di bata Jehoba para siroha ho matoktong namar pamuati di dosa urangan nami nasotamay asatung talup hami macalodenggan ni basam
On matang yang nami na husop baho kami tuho di bagasan guarni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mared de mahita amanginang. Tatangnya kon ma peliata ali di bata amanami na di banwa gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan dot na sauli basa na mauliutus hupasahat hami masyan na nilehon mi tu hami pelian nami tuho say jalo mai gabe uap na hucus di jolom pasu-pasu mai jalaramoti asa hupar hasya kami pelianon pati buluhon harajaon muri tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rap mahita mangidohosa di tangiang alia manami na di banwa gijang say pinarbadia maguarmu, se Roma harajonmu, se saut malomo ni roham di banwa tongaon songon na di banwa gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togi hot tu pangujunan, palua mahamisian pangago, ay horna puna harajaon, dohot hagugoon rodi hasangapon saliling nililing na. Amen. Asin ni roha ni Tuhatta Yesus Kristus dohot holong ni roha ni debata ama dohot persauran ni tod di parbadia ma madongani hita saluhut na. Selamat hari Natal madihita saluhutna. Acara selanjutnya pinasa mamusingan itu inang tobing melate horas madihita saluna. Selamat Natal madita inang amang muliate maditu hatta nungasi pulbe acara Natal tadi bagas antikyon ima ibadah mangihut ima madokata masian ketua paropuan konian non sian dewan koinonia pasata mima tu inang ketua paropuan. Salam. Au majuinang madokata mewakili
sian ina Kamis dohot sian parupuan maradu sude tahe akan nadi bagas tabe mau lihat ma dihamu inang ima tutu nunga tapi ge benakin natalta sadarion ima natarayahon di saborginon nataltai inang ima makorhum manyani dihita halalas niroha makorhon nadenggan nauli nadengga dihita asa tau hasangapod di tuhata so ngoni makainang sayang gia matutu tujuluanon hatop salpu di batu hatta sahit pandemi covid nasa pulusiaon asa buhi tainang di bagas jorot tahun marayakan Natal ta songon na lewati songon na salpui asa buhi tarap di song marlas niroha maka rayahon hari tutu bunitu hatta sayang gia matutu dilihat tu hatta dihita hipason dilihat dihita pasu-pasu salhuna jadi hasang apa ma di debata asa tapagogoy ma martangyo nga kainang tabay ma maknani Natal taon tu ngolutta tu bohal ni ngolutta sude so ngoni ma dihita salhuna molate makainang molate mang dituhatta oras ma dihita sude molate ma di nang ketua saunari upasat hami ma tu amang ketua Dewan Koinonia Amang Nadia ngadong pangido hami ma sian ada Amang Nadia mengadok kata sambutan amang ketua Dewan Koinonia Salam di hama nami do inanami na marpungu di joron itu hatta. Tapu jema tu hatta di nama ngaleon hahi pasod daging do hoto di dihita ganuk marsada-sada tarnulobi di hamu parupuan ne huriatta. Ima tutuna patupahon perayaan Natal di bagasan Bornginon. Jalanat tapi songoni alana situasi mabain dang bohita saluhutna ima parupuan ni huriatta marsor di bakas joron alaina jelas adong go live streaming anggia mahamu amang dot tamu nainang na di bakas ta sada-sada gabi persidohot ma di perayaan Natal di seksi na pinatup seksi ina di bakas obason song-song ni manung tu seksi ina pakubasi ni seksi ina do panuroi nok patupahon perayaan Natalom melate mahodok kami sian Dewan Koinonia song-song nang tu namang aturehon ima operator live streaming song-song nang song leader dohot organis saya debata ma tu nama dongan hita sadiot diot debata ma hita dipergugoi ma hita lamang ya hingulutta lubi di bagasa sataunon saya humatok matutu pademion lewat manang humatop salpui siatong atong asaboy rap marlas ni roha hita marsaur di ngulutta di persoalan yang ulutan nang di bakas joron. Siak kami Dewan Koinonia pasahat tu hamu namang dot tamu nenang. Selamat la menyongsong hari Natal 25 Desember dohot sada 1 tahun baru 2021. Saya di Batama namang leon hahi pasod dihita asabu hita marlas niroha sahat taripar hita manariparit tahun 2020 sahat tu tahun 2021. Songoni mahata siak kami Dewan Koinonia saya de Batama nama nupahi hita ganup horas madi hita saluhutna Mulai tema diamang Koinonia Dewan Koinonia saunari saat mahita tu acara hiburan saotik ala tanggal 22 Desemberon ima harita hari ibu jadi pangido hami mah haradioni
inang boru tabalian, dot inang boru siahan, memandu hita mangedehon di doa ibuku. Boleh berekspresi, songo dia mahita mangedehon. Sudah hita marede. Ya silakan. Game Harademuna silakan di depan. Ya, boleh ditilik ilmu tilik na dong doraka ahana teh sairna. Sudah hita. Oke, Aka Ina yang sudah menjadi ibu dan akan menjadi calon ibu. Hari ini bertepatan dengan Hari Ibu seluruh Indonesia, seluruh dunia ya Kak? Seluruh dunia, ya? Seluruh Indonesia kayaknya, ya. Nah lagu ini, lagu waktu ibu kita bernyanyi untuk kita. Nah sekarang kita bisa nyanyikan juga sama-sama. Di waktuku masih kecil, gembira dan senang, tak ada dukaku kenang, tak kunjung mengenang. Di sore hari nan sepi, ibuku bertelut sujud berdoa, aku dengar namaku disebut di doa ibuku, namaku disebut di doa ibuku, dengar ada namaku disebut. Seringlah kini ku kenang di masa yang berat. Seringlah kini ku kenang di masa yang berat. Dikala hidup mendesak, dikala hidup mendesak dan nyaris ku sesat, dan nyaris ku sesat, melintas gambar ibuku sewaktu bertelut. Kembali sayupku dengar namaku disebut di doa ibuku, namaku disebut di doa ibuku, dengar ada namaku disebut. Mauliate, terima kasih. Mangihut muse tabegema vokal trio sian ina tong sian ina upasatami matuna sida. Molo adok sia kita naeng menyumbang lagu
upasatami. Mungkin adong go tamu di hitan waingon. Widahami di son adong go tamu tahu pangidohami haradion ni rohana sida. Nyonya Purba Boru Raja Guk. Ada mantan naposo gulung kita. Nyonya Manalu, sorry. Nyonya Manalu Boru Raja Guk. Mungkin neng ma ubangi dohami haradion ni rohana lao menyumbang sada lagu tuhita. Cek. Oke, besar ya? Besar kan? Oke. Berangkat tadi sudah set. Harus 3 kali air lagi.
serta kita. Haleluya, sambut Dia. Haleluya, sambut Dia. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Berarti ngaboy ditorusonan non grupon, trioon, ya. Baik, sukacita di hari Natal. Mereka musahita, musadeta. Dipandu lagi, dipandu sama leader lagi. Moloon sudehi tamarede, muloboy jongjong mahita, asata deon. Di sini juga inang burta balian, tong may sok kamu, tong may dijo sama, tong atong amamu. Kalau tadi bahasa Indonesia, sekarang kita bahasa daerah, bahasa Batak. Bahasa Inggrisnya nantilah. Iya, nanti. Boy jongjong, boy jongjong. Marang di dia pea
burju Udaina tonggi di parnoluana upamila jani umoko kelengmo mauliate mainan di sude ambanan ni penggeng saur matua penggeng saur matua paihut-ihut hami penggeng saur matua penggeng saur matua paihut-ihut hami mau lihat tenang. Terima kasih, diberkati semua ibu-ibu yang ada di Indonesia. Eda Adri, eta mereka kita. Alana eda hafal doa teon. Burjuni dari Nami. Oh iya. Yang mahita oleh Tuhan Debata Jehovah nama bangsa di Bano Dijang dengan nibasam do tak sini rohando nang hujalo kami di sadobun timbulu nami terlumu bima di bagasan borminon oleh Tuhan di luas kami akaina ni huriam marlas ni roha iman nama mestahon ari hatutubu ni anakmu si paluai nunga betutu tupasa luhut nai dihami alan denggan ni basam Tuhan ilas ni rohanami toktong di patu pahuria nanai persolihon nami Tuhan si panganon si inungon ada orang sahupangan kami oleh Tuhan suduk kumatanganmu nasun pasu-pasui masu-masu ya sanggiat tau gogo tawai pason tu daging nami mulai ati mandi hole amang pasat kami matang yang namion olah mariti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Jadi molotung adong nanay ngarade ka petugas lao mabagi mulai ati mak. Tatarus sama.
Luhur